Aspholm Inn by the Osana un munud wedi un o'r blwch Great Western Railway I Gardydd Canol yn galw am Gardydd Canol yn unig. Aspholm Inn am yr Osana un munud wedi un I Gardydd Canol. Platform 1 is the 1301 Great Western Railway. Platform 2 by the Osana Unig wedi un o'r blwch Great Western Railway I Gardydd Canol. Yn galw am Gardydd Canol yn unig. Mae adran dosbarth cyntaf ar gael yn cefn y tren. Platform 2 am y Osana Unig wedi un o'r blwch Great Western Railway I Gardydd Canol. Ar y un o'r tren, byddwch yn ofalus yn cael y tren to Cardiff Central, calling at Cardiff Central only. Platform 2.
want any. Oh, my God.